Online Manipur YouTube channel swing bir may pumnong po mukha na taram luxury han badayam na maruy update ama Oja Tomtomshana Nongshabana Neisankhre community amabu atamnana Panjabadi natte Kukina CM the steng words mayam ama haibangangba hatke tupke haina kulai thang utpa matam the infat is DC kadai de biruge office suti oikhibra natragana thawai hingnaba yumda lebirubra police department sing matamdu da kai de leiruge ai isa candidate ni ai gisu right leina ngangbagi aduga saubagi haikiba soibadu isana clarification piridana tawnu manipuri mangnaba sinbada asobu thodang lawganu siba kiduna lotkadaba Nongshabana tesirabasu siminagani lago na faru lago ai gisu laikai praja mayam leina losibu ai khoigi di saru yaudrabaro sumna haina si vote hayeng hangsit tangaire mingsat thinaba tawgunuko Nongshabadi asumbagi damakta imale bakki damakta lepli haina Tomtomshana Nongshabana social media da thoruk paserola mana phongduk piri aduga mathangi update asina Licipriya Kangujam dagi lokachage maithiragani khangna lan thengnagani thoruk piriba amadi soikhibadi soikhe haibangambagi thauna adubu thagachari. You can silence his voice by putting him in jail, but you can't silence his spirit haina Licipriya Kangujam phongduk piri aduga mathangi update asina Sunil Kumar takhelambam dagi lokachage aduga post ase Korounganba Khum na share tawri aikhoi isasibu amukta landribra soidribra mi ngaktara maral leire haina mibu hekta hatpasibu ngakpiba yadrabjatla haina Sunil Kumar takhelambam phongduk piri aduga atopa update amadana inno laisramna phongdokpa wafam amakak ai update tawjage aduga post asesu Korounganba Khum na share tawpiri 80 killing zen manaba thugaiba pambasi ati furuk na thugaiba pamba khak nate mitei mayam amasu lei haibasi ekoi punna khangwinna si haina phongdok piri aduga aroibagi update asina Oja Bimol on ST status for Maitais phongdok khiba wafam Maitai state ST status demand tawrlibasi legitimate maram sabu oiba demandi ati furuk na makhoigisu apam batan nadibasu maina Maitai su apam batan bi constitutional protection tanlakpani laiminarbadi Maitai gi apam basu atopa kanglupna tabinaba haijagani masida kanglup atopa amadi Maitai maraktasu yadaba yaurabasu punna wari taminaraga kari tawpa yai haina khanagani. First step oina anthropological ki survey amadi ati procedural step mayamdu loisinaba honabada mating pangani aduga relevant authority da makhataba step lokhanaba initiate tawgani masi tawdringaida atai kanglup kasu wari batai sana minarga yananaba puraknaba hotnanaba initiate tawgani haina Oja Bimol Akoijam na phongduk piri video sing bibagi damakta mayam pumnong po mukha na thagachari ana update ki damakta online Manipur YouTube channel na subscribe to video. Thank you.